hea meel sinuga täna siin jutustada ja vaadata, kuidas sul siin läheb. Sa töötad Selveris. Jah. Kui kaua juba? Peaaegu 2 aastat saab juulikuus. Ja kuidas sa sattusid siia? Üks mu ema õe tütar soovitas seda, kuna siin oli hädasti vaja sõjaväega koristajat ja siis ma mõtlesin, et kuna mul on see eriala nagu olemas, siis miks ka mitte ennast siin ka proovile panna. Kuidas teised töötajad sind vastu võtsid või kui palju sa suhtled, et keda sa tunned siin majas? No esialgu, kui ma siia tulin üldse, siis oli kõik nagu nii võõras ja siis olin ise nagu selline tagasihoidlikum ja väga ei rääkinud. Aga siis, kui nii nagu aeg edasi, siis sain aru, et hakkasid inimesed palju rohkem suhtlema ja mina olin niisugune julgem ja et andis aega, aga see on nagu selles mõttes on kõik seda väärt. Ja väärtusest rääkides, et mis see üldse annab su elusse, et sul on töökoht ja teenimisvõimalus ja töökaaslased, et kui sa kujutad ette, et sul seda ei oleks, kuidas su elu siis oleks või miks see oluline on, et sa saad tööl käia? Raha teenida ja siis, kui on vaja, näiteks kuskil on raha vaja, siis see on ju sinu tööraha, sa saad seda kasutada. Et sul on vabadus, et sa oled ise selle teeninud. Iseenda teenitud raha on ikka nagu väärtusega teenitud. Väga sügav mõte, väga tark ja nutikas lähenemine. Mis tunne sul on, kui sa mõtled, et täna lähen tööle? Ma näiteks, mul on niisugune vahest on niisugune tunne, et kui mul oleks täna vaba päev, siis mõtled, et homme on ju tööpäev, jes, ma saan tööle minna, jes. Ja siis tõused ülesse, mõtled, täna on ju tööpäev, ei viitsi, lasen ära, lasen üle. Ja siis ikka nagu pean ennast nagu üles ajama ja ütleme, et tubli, sa saad hakkama, sa lähed tööle ja sa teed ära need asjad, mis on vaja. Selleri grupis on kindlasti rohkem erivajadusega töötajaid. Meie Selveris on veel paar töötajad, kes on inimetatud lihtsamate tööde peal. Me ei nimetataks neid erivajaduseks, pigem nad tahavad natuke rohkem juhendamist. Kui arvestada siia meeskonda sisseelamist, siis kõik võtsid väga hästi Natalja vastu. Natalja ise on ka väga hea suhtleja. See, et ta on väga abivalmis. Ta küsib, kas seda on ka vaja teha teinekord või kas on abi vaja. Siin sattus olema selline situatsioon, kus tal oli puhkus. Peale puhkuseid oli peaaegu nädal vabupäevi, ta on meil poole kohaga tööl. Siis ta vahepeal helistas ja küsis, et tal on nii palju vaba aega, et kas ta ei saa kuidagi aidata või tulla teha lisa, et ükskõik mis asjas, kas või kauba väljapanemises. Ehk siis tahtmine seda tööd teha. Need, kes on õppinud juba koolis või õpivad praegu koolis, tegelikult on see suur pluss minu arust tööle tulles. Ehk siis tal on põhiteadmised olemas, teda on lihtsam juhendada ja ta juba teab, millest temaga räägitakse ja ta teab, mida talt oodatakse. Ja meie kogemus näitab seda Selveris, et väga tasub sellistele töötajatele pakkuda töökohta ja võimaldada neil tunda ennast täpselt samamoodi nagu kõik teised. Kui sa mõtled tagasi selle Vigala kooli õppe peale, et mida sulle seal anti? No põhiline oligi see koristamine, et panna ennast proovile. Et kuidas saab näiteks lappi pöörata, kui näiteks on must, siis sa ju teed selle uuesti üle, et sa ei jäta seda ju tegemata. Koolis ka rääkisime mõndadest vahenditest, mis on näiteks eluohtlikud ja kuidas peab neid kasutama ja et midagi valesti ei läheks. Et ennast nagu ohtu ei sea. Mille üle sa veel kooliajast tänulik oled või mis head mälestused sul on, kui sa mõtled, et mis oli tore kooli juures? Noormeistrivõistlused, mis käisin 3 aastat nagu järjest ja presidendi vastuvõtt, mida ei saa ka unustada. See oli ka hästi tore. Milline õpetaja sul kõige rohkem meeldis? Kersti Ojavee, Liina Kikas, Riina Asumets
praegu ei meenu rohkem. Päris pikk nimekiri. Aga mis tegi neist head õpetajad, kui sa mõtled tagasi, mida nad tegid õigesti, et sa meenutad neid, et nad olid head ja nad aitasid sind? Liina koha pealt ütleksin seda, et ta oli hästi niisugune toetav, et kui mul oli näiteks mingi mure, siis ma sain talle nagu rääkida oma murest ja siis ta aitas kaasa sellega. Riina Asumets oli niisugune, kes nagu tegeles hästi palju minuga võistlustel, et näiteks kui olid võistlused, et siis me tegime neid harjutusi ja neid, no et olla valmis selleks, mis sind ees ootab. Kersti Ojavee kohta ütleksin nii palju, et ta oli niisugune hästi naerusuine ja nagu usaldas näiteks, et anda võtit mulle, et kui mul on vaja kuskil ära käia, et siis andis selle mulle, et ka hästi niisugune naerusuine ja kõik nad on omamoodi rõõmsameelsed ja mulle meeldis. Nii et sa mõtled hea tundega kooliaja peale? Jah, ikka meenutan nendest nagu head. Kui sa lõpetuseks saaksid soovitada midagi teistele õppijatele, et esiteks kas üldse minna kooli õppima ja kas pärast kooli minna tööle, mis sa ütleks oma kogemuse põhjal? No ma ütleksin seda, et jah, ma seda kooli soovitaksin väga, et seal on head õpetajad, hea toit muidugi ja erialad on ka hästi palju, et mida saaks nagu õppida ja mis tuleb eluks kasulik ja vajalik. Ja pärast kooli tööle asumise mõttes, et millist julgustust sa annaks neile, kes lõpetavad ja võib-olla ei tea, kas neid oodatakse või kuhu minna, et mis sa oma kogemuselt ütleks neile, kes lõputunnistuse saavad ja mõtlevad, et mis nüüd edasi? Ma soovitaksin ikkagi edasi minna, kas õppima või tööle või siis uut eriala minna õppima.